Yn ei ddydd, dyma Riviera, gogledd Cymru, ac fe ddaeth un o arlunwyr mwyaf enwog Lloegr yma i beintio. Bydda Lowry yn arfer dod i Rhyl ar ei wyliau bob haf. Y tra oedd yma, oedd yn peintio. Ai fod yn arlunydd poblogaidd iawn, roedd y sefydliad celf yr un adeg o'r farn bod ei waith yn amrwd. A dyma pham, cafodd ei bobl coesmatches i bychanu a'i sentimentaleiddio. Ond i mi, mae Lowry yn arlunydd gyda gweledigaeth arbennig iawn. Ganwyd Lowry yn Salford, ger Manceinion, ym 1887. Daeth yn gasglwr renti, fel i dad, ac fe'r arosodd yn y swydd tan iddo ymddeol. Roddodd ei swydd cyfle iddo ddod i adnabod y strydoedd o gwmpas Salford a Manceinion yn dda iawn. Arferai Lowry cerdded i bob man. I ddechrau nid yn hoff iawn o ardal hwn, ond yn raddol newidiodd ei feddwl, ac yna fe darodd ar gyfoeth. Roedd y bobl a ffatrïoedd a'r milennau a welai bob dydd yn cynnig testunau rhagorol iddo. Ond roedd ei wyliau ar lan y môr yn chwarae ran bwysig yn ei luniau hefyd. Fel rheol, peintiau gyda'r nos ar ôl diwrnod o waith. Peintiodd yr olygfa yma ym 1945. Doedd Lowry i Rhyl ar y gwyliau bob haf, ac yn dod o'r strydoedd dywyll o Salford a Manceinion i'r lan y môr yn Gymru. Ond hyd yn oed mae Lowry yn gadael y le dywyll. Mae'n dod gyda personoliaeth fe ac yn pethau sy'n poeni fe. Mae'n afrwydro yn y llun rhwng y tywyll a'r golau. Mae'n edrych fel petai yn glanhau'r tywyllwch gyda'r fleic white. Efallai bod hyn yn symbolaidd o stad emosiynol Lowry. Cawn glywed mwy am hyn nes ymlaen. Ar ôl y cyfnod hwn, mae'n dechrau peintio bobl eitha mawr, a mae bobl yn eitha blaenllaw yn y lluniau, ond fan hyn gofod yw peth. Mae'r arlunydd efo Davies o Dde Cymru wedi dod i borthladd Rhyl i beintio, ac mae ar y traeth yn barod yn casglu'r defnyddiau crau ar gyfer ei lun. Mae ei waith yn cynnwys nifer o addilliau, ac yn aml yn cyfleu neges wleidyddol gref, fel yr un enwog yma o arwyr Peneberth. Nid paratoi i frecwas mae Eifor, ond defnyddio wyau fel cyfrwng, ac yna'n ychwanegu rai o cynhwysion drewchlyd o'r harbwr, ond yn gyntaf y cymysgydd wyau. Rhain at ei gilydd tipyn bach a creu rhyw fath o safle i'r paent, yn te. Hwn yw'r falle'r glid cryfaf erioed, wy. Right, dwi'n mynd i wedi cymryd y fwdyn mas o'r traff. Hyfryd. Allech chi ddim cael gwell paent na hwnnw unrhyw wan. Mae hwn yn ansawdd naturiol o'r man. Wyau wedi cymysgu gyda llwch y llawr i greu lliw sydd yn amhosibly gael mewn potel o baent. Mae rhyw fath o wyrdd ni yn hwn, mas o'r olew diwydiannol. Arlunydd arall yw Hugh Jones o Lanfer Fechan, ger Bangor. Mae e'n hoffi cynnwys blodau gwyllt neu chwyn yn ei luniau. Mae hyn yn ddatblygiad diweddar yn ei waith, ac yn ffordd ddifaesgar o cysylltu'r llun gyda'r lleoliad. Mae e'n defnyddio brasluniau a ffotograffiau ddigidol fel rhan o broses o gasglu gwybodaeth. Mae'n ddifyr bod Ifo ddim yn hoff iawn o waith L S Lowry. Felly bydd hi'n ddiddorol i weld sut mae e'n ymdrin ar olygfa o'r harbwr. O'n i am ddaganfod mwy am Lowry, felly es i ar draws y ffin i ymweld â'i dref enedigol. Yn y blynyddoedd diweddar, mae gwaith Lowry wedi ei ail-asesu, ac yn y dref enedigol, mae'r dans arweddol yma o bensarniaeth wedi ei godi fel ternged iddo.
Mae'r ganolfan hon yn dal y gasgliad mwyaf yn y byd o luniau gan Lowry, ac eleni maent yn gynnal arddangosfa sy'n dathlu ei forluniau. Mae'r arddangosfa yn y ganolfan Lowry yn Ngheu Salford. Mae'r lluniau yma o'r dociau yn dilyn thema i dirluniau diwydiannol. Ond mae ei forluniau i gyd yn mynygu teimladau a syniadau dwfn am fywyd a marwolaeth. Mae arbenigwyr yn dweud taw yn Sir Fôn peintiodd Lowry y lluniau yma, ond i fi, mae'n teimlo mwy fel Rhyl. Fel y gwelwch chi. Nôl yn Rhyl, mae Huw Arlunwyr Aber, lle mae'r afon Llwyd yn llifo i harbwr Rhyl. Huw, ti'n arfer gweithio ar afordir Gogledd Cymru. Beth mae'r Rhyl yn golygu i ti? Wel, yn rhan mwy o'n waith dwi'n gwneud wrth ochr A55 ar hyd y lôn. Ond pan o'n i'n ochgyn bach, oedden ni'n byw yn tua 10 milltir o fama. Dyn oedden ni'n dod yma weddol aml. Beth am y golygfa fan hyn? Yn y lluniau ti fel arfer, ti'n gael ceir a blodau. Ti'n cymysgu pethau yn y ffordd diddorol, really? Ie, dwi'n licio ffaith fod dwi'n gwneud rhywbeth naturiol fel blodyn neu chwynyn. A bod yna rhywbeth hollol anaturiol fel car yn mynd heibio. Yeah. A wrth gwrs mae pobl yn y ceir, dyn nhw'n sylwi'r chwyn yma, chos maen nhw'n mynd mor sydyn. Ti'n gallu weld rhywbeth harddwch yn y pethau bach, blodau sy'n tyfu yn y llefydd gwyllt na. Ble mae concrit, pethau'n dod trwy concrit a pethau yna. Ie, ie. Beth yw plan ti? Beth yw moyn gwneud nawr i creu llun? Wel, dwi'n bod yn sbio, weld beth sy'n cymryd diddordeb fi mewn ffordd, a be oedd yn nes i sylwi oedd y ffair a'r ffordd fod y sleid yna yn y ffair. Oedd ni'n dilyn y llinell y sleid lawr heibio y tai yn y pellter, a dyn at y cychod bach, a dyn mae'r cychod bach yn dod mewn cylch i'r blaendir. A dyn o'n i'n bwriadu roed rhyw fath o chwynyn yn y canol felly. Tra bod un braslunio, roedd y bechgyn yn sgwrsio. Maen nhw'n tynnu hwn i ffair i gyd i lawr. O, di, mae'n rieni yn dwi. Di, mae'n bechod. Pechod. Sa'n lle roed braf i fyw hefyd. Byddai'n hyfryd i fyw yna. Amser da i beintio'r peth cyn i ddim dynnu lawr. Ie, yn wir. Cynta dwi'n gweld rhywbeth sydd yn ddiddorol, wy'n siŵr bod nhw'n mynd i dynnu lawr. Bron sicr. Yn digwydd o hyd ydy. Ydy. Os ni beth yma ti wneud beth ti wedi bod yn gwneud heddiw, peintio flaen pobl yn sbio na chdi trwy dyd. Na, wel fy nech waith mewn ffordd. Wy'n sylweddoli mae'n amhosibl i beintio yn y studio, achos pan wy'n peintio'n arferol, wy ddim yn gwneud llawer, wy'n sefyll yn llonydd edrych a syllu ar y peth am oriau. Mae'n hollol Lowry-esque yn dweud. Ydy. Ti'n gallu weld Lowry bron. Ie, wy'n hoffi ni wneud fel, nid yn gwmws wneud sbri ar fe'n baroli, ond wneud fel parodi. Parodi, ie. O ryw fath arno. Beth am y cwch, hen cwch? Ie, hen gwch. Oedd yn gwch go iawn yn y llun mewn llun Lowry. Llun Lowry, ie. Fi'n hoffi y lliw nawr, fi'n hoffi hwn nawr. Hwn yn gweithio, dwi'n meddwl. Lliw yn naturiol i gyd, ond am y glas yw hwn. Ie? Ie. Mas o'r man. Allan o'r trath i gyd, ie. Felly beth oedd mor arbennig am y lliwiau yn lluniau Lowry? Yn nhrefi diwydiannol Manceinion a Salford, roedd yr awyr yn aml yn rhyw wyn a llwyddaidd, a defnyddio Lowry hynny wrth liwio'r stritoedd a palmentaidd yn ei luniau. Mae lliw gwyn yn mynygu emosiwn yn y llun yma o 30au hwyr. A fan hyn, mae'r llun diddorol iawn. Yn y cefndir, mae'r byd go iawn. Ond ar y gwaelod, mae bron fel rhyw fynwaith. Hunlle lawr y gwaelod, a nad sy'n edrych ar y dyn bach fan hyn, mae fe yn stryglan fel rhywun sy'n rhedeg ffwrdd yn rhyw hunlle hefyd. A mae cwchod wedi mynd o dan y dŵr. Mae hwn yn cynrychioli rhyw wachder yn y bywyd e. A mae fe Lowry yn edrych at y byd o ryw sefyllfa ble mae'n teimlo yn hollol allan o byd. A dyna sut mae Lowry yn ymddangos yn yr hunan portread yma
a dyn gyda'r llygad coch. Roedd ddim berthynas a'i fam, y wraig ar y dde yn y llun yma, yn un gymleth. Ni ddibyniodd unrhyw ganmoliaeth ganddi. Dechreuodd Lowry ddod i Rhyl ar ei wyliau pan oedd yn blentyn bach, a ddechrau'r 20fed ganrif. Mewn cyfnod pan eferai bobl gefnog ddod yma. Dyma lun gan Lowry o'r stryd lle aferai efo'i fam gymryd lodgin. Mae'r boer yma a cwrddais i ar ben y stryd yn edrych fel fesai wedi camu allan o un o'r luniau Lowry. Erbyn hyn, mae Rhyl yn le swnllyd a digywilydd. Peintiodd Lowry y dyrfa ar lan y môr hefyd. Yr un bobl sydd yn ei luniau diwydiannol, ond i bod nhw'n gwisgo dillad lliwgar. Nid rhaid i liw a gweithwyr. Mae lluniau unlliw yma a peintiodd Lowry ar ôl marwolaeth ei fam yn arbennig o drawiadol. Mae'r morluniau yn cyfleu unigrwydd, ac yn y cyfnod hwn, peintiodd harbwr Rhyl. Ar ôl y profiad bod yn Rhyl Harbwr heddi, beth i'n meddwl am Lowry? Dim llawer, dweud y gwir. Ie? Ers heddi neu cyn heddi? Cyn heddi, wi ddim yn hoff iawn o'i waith. Wi falch iawn i fod yn Rhyl, a wi'n hoff iawn o Rhyl, wi'n dwlu am Rhyl. Ac wi'n falch i beintio yn yr un man le peintiodd Lowry, hoffen i beintio yn dda, yn agos iawn at Lowry o'r ffordd. Ti ddim yn hoffi fy gwaith e? Wi ddim yn hoffi, dwi ddim yn... Wi'n falch i beintio ar ôl Lowry yn hytrach na rwy'n fel Thomas Jones neu Richard Wilson neu fel na, achos wi'n edmygu gwaith nhw, ond wi'n teimlo bod e ddim yn, fel mae'r Saeson yn gweud, yn act galed iawn i ganlyn. Reswm dda, ynddo fe? Beth am ti yw? Wel, dim person nes i feddwl llawer am o flaen llaw, felly. Ond ar ôl darllen amdano fo, dwi wedi agosau ato rwan. Dwi'n meddwl bod yn person diddorol iawn. Dwi'n meddwl bod o'n beintio'r da iawn hefyd, ffordd oedd o'n defnyddio paint. Pan di weld y paintings eu hunan, maen nhw'n rhywbeth ond nhw. Mae pawb di arfer gweld y printiau a gweld nhw'n llyfrau. Print ydym yn gwneud... Na, pan ti'n gweld y llun i'r gwaith. Mae'r ffordd mae'n defnyddio paint mor dda. Mae Hiw a Minnau'n cytuno, a dwi'n penderfynol o niwyd meddwl ifor. Penderfynus fynd ac draw i Salford i weld y lluniau yn y cnawd fel petai. Yn y ganolfan Lowry yn Salford, es i a Ifo i weld un o'r lluniau a fyddai, yn fy marn ni, yn siŵr o niwyd i feddwl am Lowry. Dyna llun gan Lowry o'r 50au, a dwi'n meddwl bod mae un o'r lluniau mwy diddorol Lowry, gweud y gwir. Wel, nid i fi arno fon. Pam? Wel, wy'n gyfarwydd iawn ar coes matches. Lluniau coes matches, dyn nhw'n a coes matches, a net un o'r unau yw rhain. Na, mae hwn yw'r cyfnod pan mae Lowry yn defnyddio rhywbeth arall am bobl. O di, mae'n defnyddio rhywbeth mor amlwg fel cartŵn ac mor rhwydd i wneud bobl i werthu'n. Mae llun mor cymloth na ti'n meddwl. Mae'r cyfnod yn y bywyd Lowry pan maen nhw'n defnyddio... Yn un ffordd yn dangos y nam yn bobl, yn y wendid yn bobl. Mae rhyw humanity fan hyn. Wel, wyt ti'n gweud bod hwn yn dangos gwendidau mewn bobl? Nais iawn i ddangos rhyw fath o candid camera a gwendidau mewn bobl. Wy'n feddwl bod e'n dangos y gwendidau yn Lowry, achos bod e'n methu dylunio ffigurau'n iawn. Wel, Ivar, rhaid i ni mynd i weld rhywbeth arall nawr. Sdim cyfansoddiad na. Edrych ar y ffigurau hyn eto, mecanyddol. Dwi'n hoffi y ffordd mae'n cyfansoddi y llun gyda'r gwaelod yn busy iawn ar y llinell fan hyn, y horizontal yn diddorol iawn. Mae lot o horizontals yn mynd trwy'r llun, a maen nhw'n cael punctuated gan y simnau ac yn y adeiladau. A y dyn reit yn y canol. Mae hwn yn daring, mae hwn yn antur ond yw'r yn llun. Mae jyst mynd trwy'r canol ac yn edrych lawr at ryw digwyddiad fan hyn. Wel, mae fel broigl i fi, y ffordd mae ti'n edrych lawr o ryw gylygfyr uchel. Ti'n siarad am broigl, enghraifft. Bydde broigl byth yn gwneud ffigurau cosmatchus fel yna. Mae pob un o'r personoliaethau yn y lluniau mae broigl yn gwneud rhywbeth yn bobl gwahanol yn fyw.
Dim llwyddiad eto. Edrych at nhw. 1920. Gweud y gwir, wy'n hoffi hwn. Pam ti'n hoffi hwn? Wel, nid y ffigur cwrs matches yw rhain, o gwbl mae'n neud rhywun am ddiweddaraf. Mae'n edrych fel rhywun ar lan y môr, ond nhw. Ydyn. Am fan hyn, ti'n gallu weld y lluniau o Rhyl, y darluniau o Rhyl ei hunan. Lot mwy mynygiad fan hyn. Wel, nawr mae'n dangos bod e gallu dylunio rhywbeth, gallu edrych ar rhywbeth pan oedd yn ifanc, weddol ifanc. Yn ei studio gatre yn Llanfair Fechan, mae llun Hugh yn datblygu. Mae Hugh yn defnyddio acrylic, peint sy'n sychu yn gyflym, cyfrwng cyflaes iawn. Byddai Lowry yn casglu gwybodaeth ar leoliad ac yn mynd nôl i studio i orffen y gwaith. Yn yr un modd, mae Hugh yn gyfeirio at y lluniau digidol a'r wybodaeth o'r harbwr wrth baentio i lun. Nôl yn y harbwr, does dim golwg o chwyn anferth. Peintiodd Lowry nifer o lluniau mewn ardaloedd eraill yn Gymru. Wedi iddo amddeuol, daeth Lowry yn arlunydd llawn amser, ac yn 79 mlwydd oed, peintiodd y tirlun yma o fagoed yng Nghwm Rymni. Roedd y llun yma yn un o gyfres a comisiynwyd gan ddyn busnes o'r enw Monty Bloom. Yn sgili ymweliad a chwmwyd De Cymru, atgyfodwyd diddordeb Lowry mewn testunau diwydiannol. Edrychwch, beth sydd yn hyn? Dyma'r dirwedd fy mhlentindod. Mae Lowry wedi dal y wyrgell y cymoedd i'r dim. Draw yn studio Ifo ym Mhenath, ges i gyfle i weld lluniau o porthladd lleol a baentiodd yn lanc 15 oed. Dwi'n dwlu ar y lliwiau llachar yn isgwyl. Mae Ifo yn fy nghynnwys i yn ei lun. A peth lea gallai i wneud yw talu'r ffarfer nôl. A dwi'n sylwi hefyd bod ti'n cynnwys Mr Lowry yn y llun ti. Ydw, Mr Lowry man hyn, yn peintio i lun edrych o. Ie. Pan oedd y llongau hwylio yna. Y ffaith bod ti'n cynnwys Mr Lowry yn y llun, a i fod yn atgofio fi o traddodiad yn y byd celf. Ie. Yn arbennig yr un ble mae Monsieur Cobe, bonjour Monsieur Cobe. Bonjour Monsieur Cobe. Mae'r arlunydd yn cynnwys y hunan a rhywun arall yn y llun i hunan. Bonjour Monsieur Gauguin. Na fe. So falle mae syniad i roi'r enw ar y llun Bore da Mr Lowry, a i fo. Nele, o'na teitl da. Mae'n amlwg bod Ifo wrth ei fodd yn ddefnyddio'r paent coch moethus yma. Mae cwch coch hefyd yn talu terngyd i lun Lowry. Nôl yn Llanfair Fechan, mae llun Hugh wedi orffen. Pan dwi'n darfod llun, dwi'n teimlo'n siap 5 munud na, dwi wedi gwneud, hwn yn gret, Ond ydyn nhw'n siap 5 munud wedyn, dwi'n gweld bob dim dwi heb. Wedyn mynd i gyd i bawb i meddwl. Dwi'n hoffi cysgod ar adlewyrchiad o dan y cwchod fan hyn, dwi'n meddwl bod mae'n ffordd mae'n gwaith yw yn hardd iawn. Nes i fwynhau wneud hynna ddigwyr, o'n i roed i peintio cychod o blaen. Ti ddim? Na. O wel, ti'n gwneud job dda. Ti ddim yn cynnwys y bobl, oedd bobl busy iawn around y harbwr yn Rhyl, pysgota a cerdded a pethau yna, gweithio ar y cwchod. Dwi'n cadw pethau allan, dwi'n teimlo sydd ddim yn bwysig, achos mae gynnau natur minimalaidd mewn ffordd. Dwi'n licio'r pethau iawn, son oes rhaid, dwi'n teimlo fan yn bwysig. Y cychod a'r harbwr a'r ffair a'r chwynyn oedd yn bwysig i fi. Dyna fraint yr artist yn dweud, a arlunydd i dewis pethau, gadael pethau allan, creu y byd ei hunan. Wel ie. Fel Lowry. Wel ie, oedd yn symud pethau o gwmpas lot. Dwi wedi gwneud o yma hefyd, dwi wedi symud y ffair
fwy ffordd yna i'r dde, a'r prom, lle, fwy ffordd un. Beth yw arwerth cawl o'r blodau yn y lluniau ti? Fel Lowry oedd o'n gweld y pethau yma pan o'n gwneud ei waith yn dyn casglu rent oedd yn mynd o gwmpas. Fel efo fi, pan dwi'n mynd allan ar y meic a gweld lle dwi'n byw, lle mae'r hardd yndi. A dwi'n gweld pethau ar y ffordd, ar y daith felly. A dwi'n tueddu i sylwi'r pethau bach fwy na y golygfa i gyd felly. Pan ti'n sbio'n banol ar y chwynfa, maen nhw mor brydferth. A os ti'n sbio am chdi bach, ti'n cael dy rennu fi iawn, ti'n bod fatha pryn y batri. Ydy Ifo wedi cyflawni i nod? Y llun nawr efo'r bron yn gorffen, rili, ond dwi? Bron wedi gorffen, a mewn ffordd bydd ei byth wedi gorffen. Na fe. Ond dwi'n sylwi bod ti wedi cyflwyno nawr cymeriadau yn y llun. Mae'r tyma bach o hiwmor yn y llun hefyd. Oes, mae llun ohoni ti yn rhywun peth ar rhywbeth ar ddiwedd rhyw ffilm, ti'n bod. A dwi'n sylwi yn y llun hwn, bod e'n rhwth arnadw i ddechrau, bod pethau llydan iawn gyda'r brwsh, marciau llydan iawn gyda'r brwsh, wi moyn hefyd gwneud marciau bach man, dainty fel, a bobl gwahanol ar wahân i'w gilydd, rhywbeth i atgofio'r ffordd oedd Lowry yn gwneud bobl ar wahân i'w gilydd, wy'n ceisio wneud nhw fel oedd Lowry yn gwneud nhw yn yr ugeiniau falle, pan oedd e'n gallu peintio'n dda. Dwi'n hoffi y ran yn y cornel, Rhyl, y dre hunan, yn just ble mae ffair yn dechrau. A mae ffigurau bach yn dweud. Oes. A maen nhw'n yn un ffordd fel y Lowry i fi. Odyn. A y ffordd mae cwchor yn eistedd ar y mwd. Mae hwn yn atgofio fi o gwaith Lowry. Ond beth ti'n meddwl nawr? Ar ôl mynd i'r Rhyl, edrych at y Lowry, mynd i'r amgueddfa Lowry, beth ti'n meddwl nawr am Lowry? Y peth trist iawn yw bod e wedi dechrau gwneud pethau da iawn erbyn yr ugeiniau, erbyn 1920. Yn enwedig pan ddath e i Rhyl. Wi ddim yn gweud hynny achos wy'n hoff o Rhyl. Wy'n dwlu am Rhyl. Na'r tro cyntaf fi, wy'n meddwl, na'r tro cyntaf fi fynd i Rhyl. Ond erbyn hynny, ddim byd i'n neud ar Rhyl falle, oedd e'n dechrau dylunio'r ffigurau mewn rhyw ffordd arbennig iawn, unigol iawn. Tym bach o art deco y bit nhw rhyw ffordd. Tym bach o braidd swreal, llinellu o gryfder gwahanol i adlewyrchu beth oedd e'n gweld o'i flanau ac oedd e'n edrych ar y byd. Ar ôl hynny, oedd e ddim yn edrych ar y byd, oedd e ddim yn edrych ar ffigurau, rhyw fath o ffantasi amharchus am bobl bach oedd e'n neud. Mae'r darlunio yn llun Ifor yn rhyfeddol o sensitif, gan cynnwys i figurau bach, yn union fel Lowry. Yn ei lun, mae Hugh wedi creu ymateb personol iawn. Mae'r chwyn yn troi golygfa cyffredin yn un anghyffredin.